Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno mwindine Austin Kachpeya. Koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino wasankha a George Patrick ngati governor watsopano wa banki yayikulu mdziko muno ya Reserve Bank. Maiko ni mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya zachuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa. Ndipo nduna wa chitetezo cha mdziko wati mavuto omwe akuchedwetsa kusindikiza zikalata zolowera ndi kutulukira mdziko muno pasipoti akhala atatha pofika mapeto a mwezi wa Marichi chaka chino. President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha a George Patrick ngati governor watsopano wa Reserve Bank of Malawi. A Patrick alowa m'malo mwa a McDonald Mafuta Mwale. A Patrick anayi nduna ya za malonda komanso mafakitare. President Professor Mutharika wasankhanso Sheikh Ismail Afik Mtiko ngati wachiwiri kwa mlangizi wake pa nkhani zachipembedzo. Anthuwa ayamba kugwira ntchito m'maudindowa. Padali pano, President Mutharika walamula kuti nthambi ya boma iwunikanso zakagwiridwe ntchito ka nthambi ndi mabungwe ya boma ya Public Sector Reforms Management akhale pansi pa ofesi ya President ndi nduna OPC. Malinga ndi chikata chochoka kwa mlembi wa ofesi ya President ndi Cabinet a Justin Saidi, kusinthaku kuyembekezeka kuthandiza kuti ziganizo zochoka kwa ofesi ya President ndi nduna ziziyenda mwachangu kupita ku nthambi ndi mabungwe ya boma, komanso kulimbikitsa kusintha kagwiridwe ka ntchito maunduna, mabungwe ndi nthambi za boma. Chikatachi chatinso kusinthaku kuthandizanso kulimbikitsa udindo wa President ofotokoza bwino kwa anthu nkhani zokhudza kusintha kwa ntchito za boma. Kudzera mchikatachi boma latsimikiza kudzipereka kwake pothandiza kupititsa patsogolo ntchito za boma kudzera mukusintha koyenera kwa kagwiridwe ka ntchito mu nthambi ndi mabungwe ake mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ayamika nzika za dziko la China zomwe zikuchita bizinesi zawo kuno ku Malawi chifukwa cha thandizo lomwe amapereka nthawi zonse pamene dziko lino likumana ndi mavuto kuphatikizapo njala. A Justin Saidi anena zimenezi ku Capitol Hill ku Lilongwe, komwe a Chinese Chamber of Commerce anakapereka ku nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi thandizo la chimanga cha ndalama zokwana 80 million kwacha komanso cheke cha ndalama zokwana 20 million kwacha. Isaac Jali walemba ripotiri. Pamene mabungwe ndi makampani osiyanasiyana akupitiriza kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala kudzera kuboma, bungwe la nzika za ku China zimene zikuchita bizinesi mdziko muno la Chinese Chambers of Commerce nalo lapereka thandizo ku boma la Malawi la chimanga cha ndalama zokwana 80 million kwacha komanso cheke cha 20 million kwacha pofuna kuti bomalo lithandize anthu amene akhudzidwa ndi njala. Popereka thandizolo, wapampando wa bungwe la Chinese Chambers of Commerce Azu Shanjian anati dziko la Malawi ndi bwenzi lenileni pa nkhani za chitukuko, kotero kuti thandizo limene aperekalo ndilofuna kuchepetsa vuto la njala limene anthu akukumana nalo panopa. Azu anati anthu aku China apitiriza kuthandiza anthu akuno ku Malawi nthawi ina iliyonse pamene angakumane ndi vuto monga la njalali. Polandira thandizolo m'malo mwa boma la Malawi, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anati thandizolo laonetsa kuti dziko la China ndilodzipereka kwambiri kugwirana manja ndi boma la Malawi potsatira pempho la President Professor Arthur Peter Mutharika loti anthu ndi mabungwe osiyanasiyana athandize a Malawi amene akukumana ndi vuto la njala.
Komabe a Justin Saidi akuti mwa ndalama zokwana 209 billion kwacha zomwe boma lidakonza kuti lithandizire anthu amene akuvutika ndi njala, 138 billion kwacha yokha ndi yomwe yapezeka, kotero kuti 71 billion kwacha ndi yomwe yatsalira kuti ntchito yonse yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala iyende bwino, kotero kuti apempha ena akufuna kwabwino kuti athandizepo. Ngati aboma tilosangalala ndipo okondwa kuti a Chinese Chamber of Commerce abwera nkutipasa chithandizo chachimanga kukwana 80 million malai kwacha, komanso ndalama cash 20 million kuphatikizo makwana 100 million malai kwacha. Izi nzabwino kwambiri ndipo zikusonyezeratu kuti mmene makampani akubwerera, mabungwe akubwerera ali ndi chikhulupiriro ndi boma mmene ndondomeko tikuyendesera, ndipo tifuna tiasimikizire kuti ngati boma chithandizo chimene talandirachi chipita kwa anthu oyenereka, ndipo aliyense oyenereka kuti alande chithandizocho apeza, ndipo malinga ndi kunena kwa president palibe amene azafe ndi njala. Ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee lidaonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi amene akuvutika ndi njala mdziko muno chifukwa cha ng'amba yomwe idagwa mdziko muno chaka chathachi, zomwe zidachititsa kuti boma lisakesake chimanga m'mayiko osiyanasiyana monga ku Zambia, pamenenso mabungwe ena akupereka thandizo la ndalama ndi chakudya pofuna kuthetsa vuto limeneli. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya chuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa, kamba ka ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa kuti chuma cha dziko lino chidziyenda bwino. Izi zadziwika pa zokambirana zomwe unduna za chuma unachita ndi akazembe a mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino. Charles Wahara ali ndi ripoti. Msonkhano unapereka mwayi kwa unduna wa zachuma kukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana pa mfundo zofunika komanso njira zomwe zitsogolere ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya chaka cha 2026-2027. Poyankhula ndi MBC pa mapeto a zokambiranazi, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka inati mabungwe ndi mayiko omwe amathandiza dziko lino pa chuma ndi okhutira ndi njira zomwe boma lakhazikitsa pofuna kukonzanso chuma cha dziko lino. Lero tinali ndi mkumano wa mayiko amene amatithandiza, madonors, komanso akazembe amene akuyimira mayiko awo kuno ku Malawi. Mkumano wathu unali mmodzi mwa dongosolo takonza kuti timve maganizo kuti kodi budget yathu ya 2026-2027 atingayiyendese bwanji. Komanso tinapezapo mpata kuwapempha madonors athu kapena amene akufuna maboma amene amatithandiza kuti atithandize. Ndiyosangala kuti meeting yathu yayenda bwino, komanso madonors athu asindika kuti choyamba kusangala zomwe boma likuchita, 2 alinanso kuti atithandiza. Koma amene angatithandizire ndi kuti tikhati kumana nawo mwapadera kuti atithandiza bwanji, chifukwa madonors walipo siyana-siyana. Pali ena amatithandiza kumbali ya maphunziro, ena amatithandiza kumbali ya umoyo, ena amatipasa budget support, ndi onsewa tikhati kukambirana nawo, koma chosangalatsa kuti asimikiza kuti atithandiza. Kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Aut Konig ayamikira boma ati kamba kakusintha ndi kukonza ndondomeko za chuma cha dziko lino. Konig anati monga mayiko komanso mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chuma apitiliza kugwira ntchito limodzi ndi boma m'magawo osiyanasiyana a ndondomeko za chuma. Unduna wa zachuma wakhala ukuchititsa zokambirana zosiyanasiyana kufuna kumva maganizo pakati pa ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya chaka chino kufikira chaka chamawa kuchokera kwa nzika za dziko lino ndi abwenzi a dziko lino pa ntchito za chitukuko. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika lero apereka thandizo kwa mawanja omwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira yomwe yachitika posachedwa apa pa bwalo la zamasewero la Chilimampunga kumtandire mu mzinda wa Lilongwe. Chikalata chomwe ofesi ya mayi wa dziko lino yatulutsa chati thandizoli ndi ufa omwe ndi wa ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha. Aka kakhala kachitatu kupereka thandizoli mu mwezi uno kutsatira thandizo ngati lomweli ku area 44 mu mzinda wa Lilongwe ndi boma la Nkhotakota kudzera ku bungwe la Beautify Malawi BIM Trust.
polankhula ndi MBC mkulu woyendetsa ntchito za BIM Adingiswayo Jere ati kudzera mthandizoli mayi wa dziko lino akuonetsa kudzipereka kwake pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto omwe agwa kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Iwo akufotokoza kupyera mu ofisi ya First Lady ndi Tifai Malawi loweruka lino amayi anachiona kuti ndi chinthu chofunikira zedi kuti tithe kukakhala pamodzi ndi anzathu amene amakhudzidwa ndi nkhani ya kusefukira kwa madzi makamaka udera la Mtandire mtawuni muno tawuni ya Lilongwe. Makamaka cholinga choti kukangokhala nawo kuwalimbikitsa kuwatsimikiza kuti Mulungu sanataye komanso iwo ngati mayi akuwapasanso chakudya pang'ono kuti mwina lero ndi mawa atokhala ndi chakudya pamene tikupitirizabe kukhulupirira ndi kuyitanira kwa anthu osiyanasiyana kuti enti athandiza anzathu amene anapezedwa ndi ngozi ya kusefukira kwa madzi makamaka munomo mtown. Chifukwa choti tikuzindikira kunena kuti anthu amene muno mtown ndionena kuti tsiku ndi tsiku amakhala kuti akulawirira mamawa kukasakati maganyu cholinga choti apeze chakudya chawo cha tsiku limenelo. Ndeno apa kuti madzi anabwera kukokolola manyumba zawo kukokolola katundu wawo ndikovuta zedi anthuwa kuti kodi chakudya chinachipeza panthu. Zimasiyana ako mwina ngozi yoti ikakugwerani kumudzi kuja kunena kuti makhala ngati pamudzi timatha kuthandizana. Mwina chidonso apa ndikuthandizana wina ndizayi koma ntawuni munomo zimakhala zovuta zedi. So ngatha kukadikira kwanza akufana nayenso mwina akufuna kuti akapange maganyu kuti adye chakudya. Chifukwa chake mana chona chofunikira zedi kuti mwina tayende anzathu mtawuni muno kumtandire mawa lino kukapasa ufa zina ndi zina zoti zithandizeko kumoyo wa tsiku ndi tsiku. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC. Tentonenso mitu yake. President wa dziko lino wasankha a George Patrick ngati gavana watsopano wa banki yayikulu mdziko muno ya Reserve Bank. Maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya zachuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa. Ndipo nduna wa chitetezo cha mdziko wati mavuto omwe akuchedwetsa kusindikiza zikalata zolowera ndi kutulukira mdziko muno pasipoti akhala atatha pofika mapeto a mwezi wa Marichi chaka chino. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Unduna wa chitetezo cha mdziko wati mavuto omwe akuchedwetsa kusindikiza mapasipoti akhala atatha pofika kumapeto a mwezi wa Machi ndipo makina tsopano osindikiza mapasipoti afika mdziko muno sabata mawa. Ndunawo apita mkhitho ayankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Yamikani Msutowe ali ndi ripoti. Malingana ndi unduna wa chitetezo cha mdziko mu February 2025 boma la Malawi linachita mgwirizano ndi kampani ya Madras Security Printers ya mdziko la India kuti zipereka mabuku amapasipoti komanso kukhazikitsa makina amakono opangira mapasipoti. Ntchitoyi ndi ndalama pafupifupi $30 million. Kotero boma la Malawi limayenera kupereka ndalama zoyambira zokwana $17.9 million koma akuti pomwe DPP imalowa mboma nkuti $9 million yokha ndiyomwe inali itaperekedwa. Nduna yona chitetezo cha mdziko apita mukhitho ati kusalipira bwino kumeneku ndikomwe kwakhala kukusokoneza komanso achedwetsa ntchito yosindikiza mapasipoti zomwe zakhala zikuchititsa kuti Amalawi azivutika mpaka na lero. Komabe amukhitho ati boma likuchita chilichonse chothekera kuti ntchito yosindikiza mapasipoti ibwerere mchimake ngati kale. Iwo ati boma la Profesa Muthalika lakhala likukambirana ndi kampani ya ku Indiako nchifukwa chake mabuku amapasipoti 10,000 anafika ku Malawi mu sabata yoyamba ya mwezi wa Januwali chaka chino. Kuphatikiza apo akuti makina atatu omwe aliwonse azisindikiza mapasipoti 2,000 pa tsiku afika mdziko muno sabata ya mawa ndipo awakhazikitsa ku Mzuzu, Blantyre ndi Mangochi kuti mapasipoti azisindikizidwa zigawo zonse mdziko muno.
Amukito achenjeza onse ogwira ntchito mu nthambi za boma zomwe zili pansi pa unduna wawo kuti athana ndi ense agwiritse ofesi yake molakwika komanso kuthandizira mchitidwe wozembetsa anthu mdziko muno. Pa nthawi ino vuto lalikulu limene tiyenera kuti tilimbane nalo kwambiri ndionesa kuti mabukuleti abwera ambiri chifukwa pa 10,000 tikunenawa atakhala kuti akuchita print imene maprint athu amagwirira ntchito ndiye kuti masiku 5 ma passport books atha. So aboma atakhala tikukamba nawo anzathu ku finance kuti atithandizire kuti atipase ndalama kuti tigule mabukuleti ambiri ama passport iwa. So tiasimikizira Malawi kuti vuto limeneli mwina tikamafika mwezi wa March tikhala kuti vuto limene titathana nawo. Mkulu wa nthambi yoona olowa ndi kutuluka mdziko muno a Dennis Chipawo wati apitiriza kukhazikitsa ndondomeko zomwe zithandize kuchepetsa mchitidwe wa ukambelembele m'maofesi a nthambiyi. Iwo ati achita chilichonse chothekera kuti athane ndi madobadoba omwe akuti akhala akuyipitsa mbiri ya nthambiyi. Ndiye pankhaniso ya madobadoba awawa ndi anthu ena amene fesiti kuwafuna akutibisiraso mbiri chifukwa sizonse zimene si anthu osamera kulete amene anapereka kondrama ku immigration atafika kuti amayenda ndi maofisa za ku immigration ena ndi anthu kuti amakhala maofisi mwina amabwera kumafuna kukhala ngati kuti akukhala ngati ndi nkhala pakati kuthandizira anthu ndi anthu amene wanso kuthenga ndi kuti ndi omwe kuti anthu amene wasiti kuwafuna ndipo akapitiriza tiyamanga. Mavuto okhudza kusindikiza mapasipoti anayamba mchaka cha 2021 pomwe boma lapitali linathetsa mgwirizano ndi kampani ya Technobrain yomwe imagwira ntchitoyi pa nthawiyo zomwe zinabweretsa chisokonezo komanso kupereka danga kwa akambelembele. Yamikanisi Mutowe, MBC Lilongwe. Nduna za malo ndi chitukuko cha matauni achimwemwe Chibongo yapereka sabata imodzi kwa kampani ya zomangamanga ya Solid kuti ikonzenso zolakika zina mu msewu watsopano wa Kanjedza Forest mu mzinda wa Blantyre. Ndunayi inalamula izi itayendera msewu pamwambo opereka msewu ku mzinda wa Blantyre. Chisumo Break wafika ndi ripoti. Nduna ya zamalo ndi chitukuko cha matauni achimwemwe Chibongo inati siyokondwa ndi ntchito yomanga msewu kamba kuti wakumbika komanso ngande zodutsa madzi mbali mwa msewu zaonongeka ngakhale kuti sipanaduse zaka ziwiri. Komudwa kwambiri kuona kuti msewu uno uli ndi mavuto ambiri ndaona mapotiko ambiri amene akugwidwa kale ndi mvula komanso taona kuti ngalande zambiri sanazipange bwino muli zinyalala zomwe zikupangitsa kuti madzi azikokola misewu. Takambirana ndi amene akuyang'anira msewu uno kunena kuti kuyambira lero kufika pa 30 January 2026 akhunze mavuto onse amene ali nawo. Takambiranaso ndi ameya achomo kuti pamene ife kulibe akhale maso athu kuti misewu imeneyi ikhale kuti yoyenerera malingana ndi ndalama zomwe boma lalipira. Komabe kampani yomwe inagwira ntchito ndi Solid Construction poyang'anira ntchito yomanga msewu ya pamodzi yati kuonongekaku kwadza chifukwa anthu ena atseka ngalande zodutsa madzi ndi zinyalala. Adakamanga be nyumba sanamalize ndi akamamanga nyumba zimene zija kumatenga njerwa mchenga ndi zinyalala kumaponya mu ngalande komanso kumatseka makavati. Zotsatira zake zoti madzi kumasiya kuyenda mu ngalande ndi kumayenda pakati pa msewu ndi kumaononga msewu. So chinthu chachikulu chimene timapempha kusite komanso kulanzi ndichona kuti aonetsetse kuti misewu yathu anthu sakutayamo zinyalala omangawa sakukwiriramu ndi njerwa ngakhalenso mchenga. Ndipo mfumu ya mzinda wa Blantyre Councillor Isaac Jomo Osman yati konsoloyi iziyang'anira msewu ndipo ipititsa patsogolo ntchito za umoyo kuderali. Timaona kuti ndi bwino kuti mmene apangira Minister of Lands Minister of Roads also abwerese misewu atibwezereni ache kuti funding jazibwera ku city cholinga kuti misewu tizikonza chifukwa anthu akudandaula ndi anthu athu akudandaula kwambiri kuti misewu ikukumbika komanso izi zomati misewu kumanga mmene wamangidwira uwu ukuoneka bwino koma usali wabwino ndezi ndungazizo kuti ife titengepo mbali chikuoneka chinthu chikhale m'manja mwathu. Ndalama zokwana 6 billion kwacha ndi zomwe azigwiritsa ntchito pomanga msewu
ndipo pamodzi ndiyotalika makilomita 16. Chisomo Break, MBC, Blantyre. boma lalimbikitsa anthu kuti asinthe kaganizidwe ndi kutenga ntchito yodzala mitengo ngati bizinesi. Langizo ili yapereka ndi nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba pomwe anali nawo pamwambo odzala mitengo wa bungwe la Southern Region Press Club. Jeffrey Chinawa watipatsira ripotiri. Nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba anatambasulira kwa anthuwa zamomwe angapezere ndalama pochita ulimi wa mitengo. Namalomba anati kuchokera ku malo ochepa kudzera mu ulimi wa mitengo ina anthu angathe kumapeza ndalama zokhazikika kwa nthawi yayitali. Panso nzofunika kuti tizipanganso mabizinesi ena tisamangodalira mwina izoti timatokhala atola nkhani chifukwa choncho mwinanso sitingamapeze ndalama zokwanira. Koma chachikulu nchakuti ndagawana nawo kudzala mitengo kusangokhala kotino kwa mambo chabe, tikutenge ngati business. Ndiye ndinaperekaso example kuti pa munda 1 hectare ya munda tikalima chimanga timatulutsa matumba 40. Kopatu tikalima munda omwewo mitengo ngati ya paini imalowa mo 1000 mmene momwe titokhala kuti pa zaka 10 titozapeza kuti apeza 600 million pa hectare imodzi. Ndiye kuti no uku matumba 40 aja pa 50,000 ndi 2 million pa chaka. Tikatenga 60 million kuigawa divide by 10 tipeza no kuti mekuja tukupeza chani 60 million pa chaka. 2 million ndi 60 million chabwino ndi chani kumene tupeza ndalama zambiri tu ndikuti ndiku 60 million ku paini triko. Ndiyeno tisinthe maganizidwe amalawi. Mitengo ndi ndalama. Mitengo kutithandizira kuti nthaka yathu isamakokoleke. Komanso mitengo kutithandizira kuti dziko lanilo likhale chani la green. Mawu ake mkulu wa bungwe la Southern Region Press Club Leonard Amos ati pofuna kuonetsetsa kuti mitengo yonse yomwe abyala ipulumuke agawa mbande zina kwa anthu a m'midzi yoyandikira kuti chisamaliro cha mitengoyi chikhale chabwino. Cooperative chifukwa bwa ndi program imeneyi. Komano apapa ndiye tatenganso step ina chifukwa tikufuna no tigwire ntchito ndi anthu am'mudzi tapatse mitengo adzale chifukwa pano mukudziwa kuti mitengo yathu ndiyochepa imene tingadzale pano kufamu ino ndiye ng'ono. Koma tikapereka m'midzimu anthu akadzala pakhomo pawo m'munda mwawo tili ndi chikhulupiriro kuti mitengo imeneyi mwina yoposera 90 pa 100 iliyonse ipezeka kuti yasamalidwa yakula mpaka nakalikali. Bungwe la Southern Region Press Club SRPC kudzera mu thandizo lomwe lapeza ku project ya Agriculture Commercialization AGCOM likhala likuyamba ulimi wa nkhuku pamalopa posachedwa. Pakati pa mwezi uno wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anakhazikitsa ntchito yobyala mitengo ya chaka chino m'boma la Phalombe. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Oyimira boma pa mlandu a Frank Mbeta komanso oyimira a Richard Chimwendo Banda pa mlandu ofuna kupha munthu agwirizana zochotsa mlanduwo kuti upite ku Civil Division kubwerera ku bwalo loona za upandu la Criminal Division. Bwalo lalikulu la Civil Registry ku Lilongwe imayenera kuyamba kumva pempho la oyimira boma pa mlandu a Frank Mbeta pakutsutsana kwawo ndi chigamulo chomwe Judge Kenyatta Nyirenda anapereka. Pa mlandu wa Achimwendo Banda Ambeta auze MBC kuti mbali zonse zagwirizana kuti mlandu uchoke ku Civil Division kubwerera komwe unazengedwa poyamba ku Criminal Division. Tunapereka makalata athu ku court kumene timanena kuti nkhani sinena kubwera kuno ku Civil Division ya High Court chifukwa kuti nkhaniyo imakambidwa kale ku Criminal Division ya High Court kuyongo konkomo ndi zinthu zina zimene tinayika mmene. Ndiye maloya a Chimwendo Banda avomerezana nawo ndi maganizo amene ife tinapereka ku court chifukwa chonena kuti ngakhale ku kesi ya criminal court inapatsanso kale belo a Chimwendo Banda ndi palibe chifukwa chencheni chopezekeranso tili ku court la kunoyo. Ndi pa chifukwa chimenecho tamvana kuti tisayinirana kuti kesi imene ili ku Civil Division ya High Court ichoke. Maorders amene anaperekedwanso kuno akhalenso nawonso kuti achoka. Mlandu ukapitirira Criminal Division ya High Court. Zimapereka chisokonezo chotani kuti mabwalo awiri osiyana
umva mlandu omwewo kapena akukamba nkhani omweyo mwina simapereka chithunzithunzi chotani. Mmene zimakhalira masuku ano high court ili ndi ma divisions, ena okamba zokhudza za mbanja ndi zamasiye, ena okhudza za milandu zopanda upandu, ena za upandu imene ili ngati criminal division, ena za business commercial division. Ndi mmene zimene okhalira nzonena kuti nkhani yokhudza division ina yake imene ikhali ku division imeneyo ngati kesi ya chimwendo ndiyoti akuganiziridwa mulandu wa attempted murder, zimatanthauza kuti ayenera apite ku criminal division, ndi kumene anapita kalenso kapanga apply for bail. Ndi kuti pa mmene zimene okhalira chicho sichinena chimalizikire konko. kafukufuku woyamba owunika mlingo wa fodya yemwe akuyembekezeka kuloledwa chaka chino wayamba msabatayi. Mneneri wa Tobacco Commission TC ati Theophilus Chigwenembe wati kafukufukuyi wayamba lolemba sabata ino. Zambiri mulipotili. Kafukufukuyu akuchitika pomwe fodya wambiri wayamba kukula m'minda yosiyanasiyana. Pali chiyembekezo kuti kafukufukuyu yemwe achitike kwa sabata zitatu apereka chithunzithunzi cha kuchuluka kwa fodya yemwe akuyembekezeka kupita kumsika chaka chino. Polankhula ndi MBC, mneneri wa TC ya Theophilus Chigwenembe ati zokonzekera malonda a chaka chino zikuyenda bwino monga ntchito yakalembera wa alimi. Achigwenembe ati pakadali pano akadawerenga kuti ndi alimi angati omwe alima fodya chaka chimenechi. Chaka chathachi dziko lino linapeza ndalama zoposa $500 million kumalonda a fodya olemera makilogramu 194 yemwe anamugulitsa pa mitengo ya $2.54 pa kilogramu. Malinga ndi Achigwenembe, zikamatha sabata zitatu zikubwerazi akhala atadziwa mlingo wa fodya yemwe walimidwa. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, banki ya National yati ndiokhutira ndi mmene mpikisano omwe imathandiza wa masewero a mpira wa miyendo watsikana wayendera. Mpikisano wa NBM wa Women Premiership omwe wachitika kwa nthawi yoyamba wa matimu 10 a dziko lonse. Mpikisanowo ufika kumapeto mawa pamene timu ya Silver Strikers Ladies awakhazikitse kukhala katswiri akatha masewero ake ndi FCB Nyasa Big Bullets Women. Umene wakhala ulendo wabwino pabasi wationesa zinthu zosiyanasiyana ife ngati sponsor. Taona kuti azimayi amene amasewera mpira wa miyendo alimbikitsidwa kwambiri ndi Premiership imene inali yoyamba Malawi munomo kukhazikitsidwa ndi corporate sponsor kapena sponsor wina aliyense. Ndipo tikukhutira kuti tathandiza kupanga establish masewero a mahudu kapena malocation imene amakhala komanso kumpira komweko ndikumayankhula nawo nkhani za Premiership komanso nkhani za ma-accounting, nkhani za ma-product osiyanasiyana National Bank ngati wallet. Koma chachikulu chenicheni chimene timafuna ndichoti tikhazikitse nditu discipline komanso kukhazikitsa inspiration mwa azimayi amene amasewera mpira wa miyendo kuno ku Malawi komanso mwa atsikana onse amene ali m'masukulu amene akufuna atazayamba kusewera mpira umenewo because muli potential yambiri. Ameneyo ndi Akosa Mphepo, mmodzi mwa akuluakulu aku National Bank. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno, koma sinasiyane nayinso mitu yake. President wa dziko lino wasankha a George Patrick ngati governor watsopano wa banki yayikulu mdziko muno ya Reserve Bank. Maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya zachuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa. Ndipo nduna wa chitetezo cha mdziko wati mavuto omwe akuchedwetsa kusindikiza zikalata zolowera ndi kutulukira mdziko muno pasipoti akhala atatha pofika mapeto a mwezi wa Marichi chaka chino.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa opambana.